billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wabtaghu ilaihi alwasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Surah Maidah ayat 35, yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan hendaklah kamu mengharapkan wasilah ataupun perantaraan, dan juga untuk supaya kamu dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kamu. Wad'u ilaihi wasilah wajahidu fi sabilihi, dan berjuanglah di jalannya, mudah-mudahan kamu memperoleh kejayaan. Maka berdasarkan ayat ini, kita akan lihat Allah menjelaskan 3 perkara. Pertama, kita dituntut untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan definisi takwa, penjelasan tentang takwa, saya rasa semua dah tahu, kerana setiap minggu, setiap Jumaat kita sering disuruh marilah bertakwa setiap minggu. Jadi yang ingin saya kupaskan kali ini ialah lebih kepada wabtaghu ilaihi alwasilah. Artinya adalah kamu mengharapkan ataupun memerlukan perantaraan untuk supaya kamu dekat dengan Allah. Maka di sini para ulama rahimahullah telah memberi definisi tentang tawassul. Tawassul, kata ulama, huwa tariqah minat turuq at-tadarru' ila Allah. Ialah satu cara daripada cara-cara untuk kita tadarru', kita mendekatkan diri, kita hampirkan diri, kita mengabdikan diri pada Allah. Dan ianya termasuk pintu-pintu doa dan juga bertawajuh kepadanya. Adapun wasilah, katanya, kul hiya kullu ma ja'alahu Allahu sababan litaqarrub ilaihi wa baban liqada'il hawaij. Wasilah artinya ialah apa sahaja yang telah Allah jadikan ia penyebab supaya hamba ini dekat dengannya dan hamba ini terkabul hajatnya. Ataupun dengan bahasa yang mudah, kita perlukan perantaraan yang dengannya kita dapat mendekatkan diri kepada Allah. Tanpa perantaraan ini, kita agak payah untuk mendekatkan diri kepada Allah, dan juga agak payah untuk apa yang kita hajatkan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di sini ingin saya jelaskan beberapa jenis perantaraan. Beberapa jenis perantaraan yang perlu kita miliki. Yang pertama, perantaraan untuk kita mendekatkan diri pada Allah ialah dengan kita menyeru nama-nama Allah. Kita memanggil nama-nama Allah. Kita panggil ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Fattah, ya Fattah, ya Razak, ya Razak, ya Kafi. Contohlah, kita menyeru nama-nama Allah untuk ya Latif, ya Latif, ya Latif, supaya kita dekat dengan Allah. Ataupun kita menyeru nama Allah supaya hajat kita terkabul. Sebab tu ada ulama yang menyarankan kita membaca ya Latif, ya Latif, ya Latif 129 kali. Kenapa? Kita menyeru nama-namanya, kemudian baru kita doa, mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita. Maka dengan menyeru nama Allah supaya hajat terkabul, ataupun menyeru nama Allah agar kita dekat kepadanya, disepakati ulama ianya dibolehkan. Tidak ada khilaf, tidak ada perbezaan pandangan sama sekali di kalangan ulama. Semua membolehkan. Apa dalilnya, Ustaz? Oh, kerana sekarang ni musim zaman dalil, jadi saya perlu dapatkan dalil. Dalilnya apa? Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki nama-nama yang baik, maka berdoalah dengannya. Allah perintahkan kita supaya berdoa dengan menyebut nama-nama Allah. Maka ianya sepakat wasilah perantaraan yang disepakati ulama ianya dibolehkan. Tidak ada khilaf. Sama ada ke di golongan ekstrim ke, Wahabi ke, Salafi ke, apa-apalah, semua sepakat dibolehkan. Yang kedua,
Wasilah yang kedua ialah kita bertawassul dengan melaksanakan amalan-amalan ibadah agar kita dekat dengan Allah, ataupun agar doa kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh, kita ada hajat ni. Kita ada hajat yang sangat besar, sama ada keperluan diri kita, keperluan keluarga kita, anak kita, kawan kita dan sebagainya. Maka kita pun ambil Al-Quran, kita khatam 30 juz, baca sampai khatam. Lepas khatam kita berdoa, ya Allah, dengan berkah aku khatam Al-Quran, ya Allah, maka kabulkanlah hajatku. Ini artinya dia bertawassul dengan amalan membaca Al-Quran, sama ada 30 juz, ataupun ada sebagai ulama umpamanya menyarankan siapa yang ada hajat yang sangat besar, maka hendaklah dia baca surah Yasin 41 kali. Ini yang disarankan oleh ulama. Memang tidak ada hadis yang mengatakan bacalah 41 kali, tapi ada hadis yang menjelaskan tentang kelebihan-kelebihan Yasin. Maka ada ulama dia beristihad, dia baca 41 kali berdasarkan pengalamannya mujarab. Maka dia pun tulis dalam kitab. Jadi pengikut-pengikutnya selepasnya pun ikut. Bila ada hajat besar, baca Yasin 41 kali sekali duduk. Maka ini namanya tawassul dengan amalan soleh. Sama ada kita bertawassul dengan amalan yang betul rohani, ataupun amalan-amalan ibadah yang telah ditetapkan oleh Allah, ataupun amalan-amalan baik. Contohnya, saya pernah cerita satu kenalan tu, dia selalu memberi jamu makan kepada orang-orang masjid, selalu menjamu orang-orang masjid makan. Sekali satu ketika Allah uji dia, tiba-tiba rumahnya terbakar, dapurnya terbakar, ketika masak dah terbakar. Maka dia simbar air, api masih menyulau lagi. Cuba lagi simbar air, tak jalan juga. Akhirnya dia hampir putus asa. Kemudian dia teringat, dia kata, ya Rabb, dengan berkah aku selalu menjamu makan orang masjid, maka tolonglah ya Allah padamkan api. Subhanallah, dengan izin Allah api itu padam. Maknanya dia bertawassul dengan apa? Dengan amalan soleh. Ustaz, apa dalilnya Ustaz? Ada dalilnya. Dalilnya apa? Ada beberapa di zaman sebelum zaman Nabi SAW berlaku sekumpulan manusia yang terperangkap di penjara, terperangkap di gua. Maka masing-masing bertawassul dengan amalannya. Di antaranya ada yang bertawassul mengatakan dia telah berkhidmat kepada ibunya dan dia tidak akan memberi makan kepada anak-anaknya kecuali setelah ibunya makan. Sehingga satu ketika, satu malam dia pulang lewat. Bila dia pulang lewat, bawa makanan, ternyata ibunya dah tidur. Maka anak-anaknya kelaparan, minta supaya diberi makan, tapi dia tak benarkan. Dia tak benarkan anaknya makan. Dia kata, selagi ibu atau nenek tak makan, maka kamu tak boleh makan. Sampailah mereka nangis kepenatan, tidur. Esok paginya baru ibunya dah makan, baru dia kasih makan pada anak-anaknya. Maka dia mohon pada Allah, ya Allah, ya Rabb, sekiranya engkau redha dengan perbuatan aku tu, maka tolonglah aku. Maka terbuka sedikit gua tu. Ini berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu bertawassul dengan amalan yang baik, maka disepakati juga ulama dibolehkan. Yang ketiga, bertawassul dengan meminta doa orang yang soleh, orang ulama atau wali Allah yang soleh, kenalan kita yang soleh, yang rajin ke masjid, yang jadi imam masjid dan sebagainya, orang yang berilmu, yang soleh, jelas ketakwaannya. Maka kita jumpa dia, kita kata, wahai fulan, saya ada hajat besar, tolonglah doakan saya. Mudah-mudahan Allah kabulkan. Maka kata kawannya, insya-Allah saya akan doakan. Ini namanya kita bertawassul juga. Kita boleh minta sendiri dengan Allah. Kita boleh minta langsung dengan Allah apa hajat yang kita inginkan. Tetapi boleh tak kita jumpa orang yang soleh yang masih hidup, kita minta kepada beliau supaya mendoakan kita, mendoakan hajat kita. Ini berlaku di masyarakat kita. Bila ada hajat, jumpa Pak Imam, tolong bacakan Fatihah, tolong doakan. Ini tawassul ni. Ini tawassul dengan orang yang soleh. Adakah ianya boleh? Boleh. Disepakati oleh para ulama rahimahullah, tidak ada khilaf. Sepakat semua.